Na tongtong mandongani hita jala mangaramoti hita, boi hita di bagasan hahipason satu tingki on. Suang songon i do nang di hamu raja panambol nami dohot raja hagalangan nami. Di manogot on di naung sahat hamu tu pogu ni alaman nami. I ma di na mangulahon adat hami bona ni hasuhuton di bagasan sadari on di parnangkok ni mata ni ari on. Asa anggiat tong nangkok panggabean nangkok parhorasan di hami bona ni hasuhuton suang songon nang di hita saluhutna. Raja nami, hupio hami hamu asa tuturi hamu jala ajari hamu hami. Di na laho mangulahon adat hami di bagasan sadari on, tarlumobi laho pasangaphon i ma sahala ni ompu nami, asa anggiat tu sadana hami gomparan ni ompu nami on tu joloan ni ari sitolopan ni Amanta na martua Debata. Alani i, dison hupio hami hamuna di na laho manuturi adatta i. Ndang na mamorui sangapmuna hami raja nami dohot hamu na soripada. Ianggo di adatta i nian ingkon hundul di jadon denggan, alai marsituasi ma hita. Boha raja nami, nunga boi pasahaton nami songon na porlu tu ulaonta i, i ma laho pasahathon i ma pinggan panungkunan sesuai tu na niaturhon ni gompar ni ompunta na parjolo i. Jadi, gabe ma tutu anggi doli. Gokhon do inna sipaumaon, joujou sialusan. Di siala gokhonmuna nga ro hami raja sihagalanganmuna tu jolo bagasta on. Asa ma songon na didokkon ni natuatua do dohonon nami anggi doli. Asa marangkup do inna na uli, mardongan na denggan. Dison dipasahat hamu ma pinggan sitio sara, pinggan panungkunan. Manungkun ma hami tu hamuna, asa marangkup na uli marsidongan na denggan, laos paboa hamu ma nang dohot sidangkupna. Ate manang di hita saluhutna. Di gokhon dohot joujou nami nunga ro hamu tu bagasan pogu ni alaman nami, di bagasan hahipason dohot las ni roha. Ia na manungkun ma raja hagalangan nami di gokhon dohot joujou nami. Ia gokhon dohot joujou nami raja hagalangan nami, gokhon na uli, gokhon parsaulian do i, i ma di gokhon nami di bagasan manogot on. Tangkas do i tutu di bagasan manogot on, di bagasan hahipason dohot las ni roha do hita, ala di gokhon nami i ma di gokhon na uli, gokhon na denggan i. Ala nunga marpanangkasi raja hagalangan nami, disangkup ma i si na uli, i ma si gokhon nami di hamu di bagasan manogot on. Ia gokhon nami raja nami, nunga dos roha nami, i ma hami angka na marhahamaranggi tarlumobi bona ni hasuhuton. Sada roha nami laho patupahon adat, i ma di na panangkokhon saring-saring ni ompung nami hami tu tampak na timbo. Pangidoan na tong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tu timbona hagabeon hamoraon di hami bona ni hasuhuton, suang songon i nang di hita on saluhutna. Jala mangihut tusi ma raja nami, hupatupa hami do i ma songon horbo sitingko tanduk na hot di posoranna, asa anggiat tingko panggabean tingko parhorasan di hami bona ni hasuhuton, suang songon i nang di hita on saluhutna. Asa las pasambol hamu pinahanna i, i ma di na paloholohan ulaonta di bagasan sadari on, asa anggiat marsangap Tuhanta, marsangap ma nang hami bona ni hasuhuton, suang songon i do nang di hita on saluhutna. I ma siangkup ma di hamu raja hagalangan nami. Songon i ma boaboa nami sian jolo ruma. Emma tutu. Tu hami raja sihagalanganmuna sijagaron. Anggi doli, dalanta ma on antong mangido manjalo pasupasu tu adopan ni Tuhanta. Emma tutu. Dison dipasahat hamu ulos sitorop rambu. Hami pe antong raja sihagalanganmuna mangido do tu adopan ni Amanta martua Debata. Anggiat tutu tu ganjang ma umurmuna, tu torop ma pomparanmuna, sian on sahat tu ginjangan ni ari. Emma tutu. Laos dipaihuthon hamu dohot pinggan sitio soara. Asa anggiat ma tutu tu tiona barita gabe, tu tiona barita sangap, tu tiona barita hamoraon, sian on sahat tu ginjangan ni ari. Emma tutu. Laos dipaihuthon hamu muse boras pir, asa pir ma tondi pongki, bahulbahul panalongan. Pir ma tondi ni hamu bona-bona ni hasuhuton, lujuluju ma nang dalan ni pangomoan. Emma tutu. Laos dipaihuthon hamu muse tu napuran mauliate. Mauliate ma antong tapasahat tu Amanta martua Debata di pangiringiringna di ngolunta sian on sahat tu ari na mangihut, dilean di hita angka silas ni roha, Dipasahat na tapangido tu adopan ni Tuhanta. Laos dibahen tu hamu muse dohot ringgit na marmata. Asa jumpang ma songon na didokkon ni natuatua. Harotas ma inna sijahaon, buku situlison. Mamora ma hamu di hajolmaon, songon i ma nang dohot di parduiton. Asa na 17 ma inna, jumadi 18. Ia songon i pe tibok ni hata na boi hupasahat hami. Raja sihagalanganmuna. Tibok ma i di ampu badan, tibok ma nang di jangkon tondimuna. Asa horas ma hamu bona sihasuhuton, horas ma hami raja sihagalanganmuna. Boti ma anggi doli. Ta apala di ombas on, di na umpontang hami hamu, panambolinami, nunga dipasahat hamu tu hami hata na uli hata na denggan, tu hami hasuhuton, suhut di anak nang suhut di boru. Mauliate godang dipasahat rohanami, asa naung 17 ma jumolo ni 18, panggabean, parhorasan, panuturion na pinasahat ni hamu raja panambolionnami, ampuonnami ma i hot martonga ni jabu. Asa horas ma hamu saluhutna panambolinami, horas ma hami saluhutna bona ni hasuhuton. Boti ma. Ala nunga dos rohanami dohot raja hagalangannami, tarlumobi ma hami bona ni hasuhuton dohot raja ni anakkonnami. Na martangiang hami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat dilehon hasadaon di hami dohot hadameon dohot angka pasupasu tu ginjangan ni ari sitolopan ni Amanta na martua Debata. I do umbahen na hupatupa hami on ulaon on, asa anggiat lam tu sadana hami gomparan ni ompunami tu joloan on tolopan ni Amanta na martua Debata. Asa tu panggalna songon buarbuar, manarsar songon maremare, barita hagabeon, barita hamoraon di hami bona ni hasuhuton, suang songon i nang di hita on saluhutna. Alani naeng manortor ma hami dison hamu parmusiknami. Asa Sianjur ma inna mula, Sianjur ma inna mula-mula, Sianjur mula tompa. Parmulaan ni huta, parsadaan ni jolma. Pandamung ma disi gondang mula-mula, laos padamung-damung ma tu gondang somba-somba. Asa anggiat ma roha ni Amanta na martua Debata laho manuturi hami jala mandongani hami di na mangulahon adat, i ma na patimbul sahat-sahat ni ompungnami hami tu joloan ni ari on sitolopan ni Amanta na martua Debata. Laos paihutihut ma disi i ma gondang sigiaton i. Asa anggiat di panggabean, di parhorasan, di hami bona ni hasuhuton, suang songon i nang di hita on saluhutna. Pandamung ma disi i ma gondang sigiaton i. muna tu tambak na timbo, tu batu na pir. Nunga hubereng hami hamu be udur songon na mardalan, tampak songon na hundul. Sai anggiat ma tutu songon dok ni tahimuna i, di na hubereng hami. Angka martambatamba silas ni roha, martambatamba di hamu angka parsaulian tu ginjang ni ari. Ala borhat nama hita mandapothon sinambor ni namboru nami, i ma natuatuamuna. Pos do roha. Marhite i tartangiang ni hami hulahulamuna di tolopan ni Amanta Martua Debata, sai dapot di hamuna songon na dok umpasa ni natuatua manang namboru nami. Badik pagabe ma tu mandangkon sitadoan. Ari ni hamu ma raja ni pamoruon nami, tangkas do hamu ma sipaolooloan. Emma tutu. Jadi ndang sonari pe raja ni pamoruon. Ala laho nama hita mandapothon sinambor ni manang tambak ni amangboru nami i, sonari tapasonang ma rohanta, asa martangiang hita tu adopan ni Debata. Gok pujipujion hamauliateon dipasahat roha nami tu adopanmu ale Tuhan. Di naung mangkilala hami asi dohot holong ni roham na manguduti ariari ngolu nami, boi hami ale Tuhan marhipas-hipas di apala di tingki on. Di bagasan sadari on ale Tuhan, tangkas songon na binotom dohot na niidam ale Tuhan. Di naung marsada ni roha raja ni pamoruon nami ale Tuhan, laho pahehehon saringsaring ni natuatua ni nasida, i ma ianakhon nami. Di saluhut ale Tuhan, ndang margogo nasida ianggo holan pingkiranna sandiri. Marpos ni roha do hami saluhutna ale Tuhan tu adopanmu. Asa iringiringonmu jala togutoguonmu hami saluhutna di bagasan hahipason. Asa tongtong hami ale Tuhan marlas ni roha mangula angka ulaon nami, tarlumobi ma mamuji dohot pasangaphon goarmu na badia i. Jadi manogot on ale Tuhan, di na laho hami borhat mandapothon sinambor ni ianakhon nami, i ma natuatua ni ianakhon nami on. Iringiring jala togutogu ma hami saluhutna di bagasan hahipason. Nang di na laho mulak pe hami sian inganan i ale Tuhan, tongtong ma hami ramoti di bagasan holongmu. Asa tongtong hami ale Tuhan mardalan di bagasan las ni roha dohot di bagasan holongmu. Di saluhutna ale Tuhan, elekelek nami, pangidoan nami tu adopanmu. Huboto hami ndang tama hami ale Tuhan hatahata ni pasupasu ala ni dosa pangalaosion nami. Ale Tuhan, marpos ni roha do hami tu adopanmu ale Tuhan. Sesaonmu dosa nami i. Unang ala ni dosa nami ale Tuhan tardapat asiasi na naeng sipasahatonmu tu hami. Asa talup hami ale Tuhan hatahata ni pasupasum. Hupasahat hami ma tu Ho daging dohot tondi nami ale Tuhan. Jalo marhite dohot asi holong ni roham. Mauliate ma di Ho. Amen. Sinamot do muna hujou hami. Ro do hami dison gomparanmu saluhutna. Di ompung Raja Nangkok dohot di anakna Raja Jairus dohot di anakna manang di pahompu ni Raja Nangkok na opat i. Dihilala rohanami do pasupasum na pinasahat ni Debata. Tangiangmu tu hami na pinasahat ni Debata. Mangido ma hami tu sahala ni hamu ompungnami, asa lam ditambai, lam dipaojak di hami anak na bisuk dohot boru na marroha. Dison ro do hami saluhutna gomparanmu, suhut di anak nang suhut di boru, mangalap pasupasu, mangelek asiasi, asa mamasumasu, manuturi sahalam. Las do rohanami jala pos di haroronami on na oloanmu i, marhitehite tangiang ni raja, marhitehite tangiang ni hulahula, sipasauthonon ni Amanta Martua Debata tu hami saluhutna angka gomparanmu. Mauliate ma. Marhitehite denggan basana dohot holong ni rohana na mangalehon hahipason di daging nang tondina, nang tondinta pe. Naung boi hita tampak dison, sude pinompar ni ompunta, pinompar ni ompunta Raja Nangkok. Jongjong hita dison sian sada ni roha dohot sian dos ni rohanta, suhut anak dohot suhut boru. I ma marhitehite ulaonta, i ma ulaon las ni roha. Amang raja dohot inang soripada, parjolo do hami mandok mauliate tu hamuna angka raja ni dongan tubunami, raja ni angka borunami, raja ni angka dongan sahuta dohot raja ni natuatua. Lumobi ma tu hamuna angka raja ni angka hulahulanami. Marhitehite gokhon dohot joujounami, nunga tampak hamu ro. Jala minar do bohimuna pajumpang dohot hami bona ni hasuhuton di bagasan las ni roha. Amang raja dohot inang soripada, marhitehite ulaonta di bagasan ari manogot on di na ziarah, i ma naung dipadomu Debata do tahinami dohot tahi na uli, sangkap dohot tujuan ni rohanami, i ma di naung hupahehe hami saringsaring ni ompunami. I ma Ompu Raja Nangkok, anakna dohot pahompuna, laho patupahon tu tambak na timbo, tu inganan na pir dohot batu na margorgagorga. Alani ma amang raja dohot inang soripada, anggiat ma asi roha ni Amanta Martua Debata, dipasupasu ma hami suhut anak dohot suhut boru, gabe jala mamora. Tiurtiur do angka dalan ni parngoluon na tinggal di bona pasogit, songon i ma nang tinggal di pangarantoan. Alani i, amang raja dohot inang soripada, marhite on tongtong do gabeanmu hami. Tangiangkon hamu tu Amanta Martua Debata, anggiat marhitehite pininta ni ulaonta di bagasan ari sadari on, sahat angka na taparsinta, asa jongjong di juluan manatapnatap dompak tampahan. Dapot ma antong angka na niluluan, jumpang ma antong angka na jinalahan, sian on sahat tu ginjangan ni ari. Tarsongon i ma songon hata huhuasi sian hami bona ni hasuhuton. Mauliate ma. Di hita saluhutna. Dilehon tingki na lehet on na uli on di hita di parnangkok ni mata ni ari on. Hita di angka na marhahamaranggi di bagasan sadari on, pajumpang hita dison, i ma di na laho ziarah tu hinambor ni ompunta, i ma naung pinatimbomuna tu batu na pir dohot marlagelagehon simin. Sian hami pe antong hahadolimuna martangiang tu Amanta na martua Debata, anggiat ma dilehon angka hagabeon, hamoraon di hamuna gomparan ni ompunta, i ma ompunta Ompu Sumindar, tarlumobi ma i ma tu gomparan ni inda ompung, i ma Ompu Nangkok na pinatimbomuna di bagasan sadari on, dohot Ompu Jairus rap dohot angka pahompuna. Boi do hubereng hami di bagasan sadari on, dos do rohamuna di hamu angka na marhahamaranggi. Nang pangidoan tong tu Amanta na martua Debata, balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan, arimu do gabe molo tangkas hamu masipaolooloan. Inti utama na pinatupamuna dison di hasadaon ni roha, asa anggiat lam tu sadana hamuna gomparan ni inda ompunta, i ma Ompu Nangkok, nang di pangarantoan nang songon i nang di bona pasogit, suang songon i rap dohot angka boruna. Nang sian hami antong hahadolimuna martangiang tu Amanta na martua Debata, asa dilehon hasadaon di hamuna saluhutna dohot barita hagabeon hamoraon tu joloan ni ari on sitolopan ni Amanta na martua Debata. I ma pintapintanami di hamuna saluhutna, suang songon i nang di hita saluhutna di dos ni rohamuna i. Ndang manindangkon na adong hamuna, ndang manindangkon hamoraon hamuna, alai di hasadaon ni rohamuna i dohot dos ni rohamuna i laho mangulahon na denggan i, asa gabe ro dame i di hita saluhutna, tarlumobi ma di gomparan ni ompunta, i ma Ompu Nangkok. Songon na didok na tarsurat i, i ma di Kolosse i, dame ni Kristus i ma tongtong mangula di bagasan hamu. Dung i tarleanna ma pasupasu tu hamuna. Naeng dame ni Kristus i mangula di tongatonga ni gomparan ni ompunta Ompu Nangkok rap dohot angka pahompuna saluhutna. Na di bona pasogit, suang songon i nang angka nang di pangarantoan. Asi ma antong roha ni Amanta na martua i, nunga tarida i di bagasan sadari on di dos ni rohamuna i, boi dipatupa hamu ulaon on di bagasan sadari on. Nang pangidoan tong tu ginjangan ni ari, lam ditambai Debata ma angka hasadaon dohot dos ni roha di hamuna gomparan ni ompunta Ompu Nangkok, suang songon i nang di hita on angka marhahamaranggi. Asa dohonon ma songon dokkon ni natuatua, ia sitorop inna dangkana, sitorop ranting, ngaruhut do bulung, ngaramos do parbuena. Torop gomparan ni hahana, torop ma gomparan ni anggina, mangihut ma boru, suang songon i ma bere nang ibeberena. Asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma antong hamu jolma na maduma, tumangkasan ma anggo na mamora. Tangkas Tangkas do huboto hami godang do pomparan ni natuatua di pangarantoan. Nang pintapinta nami antong sian pomparan ni ompunta i ma Tuan Sihubil, mangido tu Amanta na martua Debata sian tingki on sahat tu ginjang ni ari, asa ditambai angka pasupasuna na di pangarantoan nang songon i nang di bona pasogit. Asa mangkuling ma inna sosoit di tingki ni baboan, horas ma na di bona pasogit, songon i ma angka nang di pangarantoan. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, horas-horas ma hita saluhutna di parorot. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, nunga sahat taulahon di bagasan sadari on, sahat ulaon pesta, panangkokhon saring-saring ni natuatua tu tamban na timbo, tu tamban na timbo tu batu na pir. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, tu timbona ma barita hagabeon, tu timbona barita hamoraon, di hamuna pomparan ni ompunta Ompu Nangkok, songon i ma nang di hita on saluhutna. Leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean sahat tu parhorasan, songon i ma hata hagabe panggabei sian hita sian hami pomparan ni ompunta i ma Tuan Sihubil. Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Naung pinalolomuna sadari on ma peresmian jala sadari on ma ulaonna, ulaonna gok. Asa gok panggabean, gok parhorasan, gok hamoraon di hamuna saluhutna pinompar ni ompumuna naung taresmihon apala di tingki on. Tangkas do hubege hami di buku asimuna dohot di angka pangidoanmuna. Asa saluhutna ginokkongmuna na mangkaholongi hamuna, raja ni hula, raja ni boru, dongan tubu, saluhutna tahe na mangkaholongi hamu. Asa dohot mamereng di hasadaon ni rohamuna. Tangkas do hamu bereng hami, rim do tahimuna. Dohonon nami ma antong balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna do tongtong gabe, sai hot ma hamu masihaholongan jala masipaolooloan. Dininta ni ulaon on antong, anggiat ma marpanggal songon buarbuar, manarsar songon maremare. Tu tiona songon baba ni mual, tu rintarna songon bonang di gala, tu tonggina songon daion tobu, tu ansingna songon daion sirang. Di hagabeon, di hamoraon, di hamuna saluhutna angka pomparan ni natuatua on. Dapot ma antong songon na pininta ni rohanta. Dolok ni Purbatua mandompakkon dolok ni Panamparan. Sahat ma hamuna saluhutna jolma na martua jala sitorop pomparan. Eme sitambatua ma parlinggoman siborok, Amanta Debata do na martua, saut jala sahat ma hamu di parorot. Dohonon muse ma muse, songon na nidok ni natuatua masahati pandohan nami, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat be hita mangulahon ziarah tu tambak ni ompunta on. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, saluhutna ma hita horas-horas. Songon i ma hata sian hami raja nami, gokhonmuna, boti ma. Mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami, dongan saulaon, laos dos do tahimuna nangkiningan dohot raja ni lunggu. Hami muda-mudamuna na sian pardusi na sian pardusi. Tapasahat hata na uli hata na denggan tu hamuna sian pamoruon nami. Na sisada hata do hami raja ni boru. Gabe jala horas raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguanta. Sada pondasi manang sada sipingkiran ni hamuna raja ni pamoruon sian hata ni Debata na mandok: Jumolo ma hamu masipasaor dame, baru ma pangido hamu ma na saringkot di hamu. Dipangido hamu sian ahu dengke, ndang tung ulok leanonku. Dipangido hamu sian ahu tolor, ndang tung batu leanonku. Hamu angka pomparan ni amangborungku, sintua do hamu sude. Adong do i tarsurat: Jumolo ma hamu masipasaor dame, baru pe pangido hamu ma na saringkot di hamu. Tangkas pingkiri hamu raja ni pamoruon. Dung hubereng hamu raja ni pamoruon nami, na uli poda do hamu, na uli pasingot muna. Anggiat ma marhite-hite di tahimuna i, dapot hamu angka na sinangkap ni rohamuna, angka ari na marudut, pasu-pasuon ni hami hula-hulamuna, tu loba ni Amanta martua Debata. Raja ni boru, songon sada sipingkiran do i di hamuna raja ni pamoruon nami. Di hata panggabean, di hata parhorasan, nunga marudut-udut hata panggabean, hata parhorasan tu hamuna raja ni pamoruon nami. Sian mulai tabuha ulaonta sahat tu partingkian on, dohot naeng dope na naeng sijaloonmuna sahat on sahat tu tingki ari na marudut dope. Alai sian hami hula-hulamuna, songon sada poda tu hamuna raja ni pamoruon nami. Dohonon nami tu hamuna, jumolo ma hamu masipasaoran dame. Baru ma pangido hamuna nasa na ringkot di hamu. Na ringkot di hamu i, na ringkot di hamu raja ni boru. Boto Debata do. Alai molo ndang masipasaoran dame hamu, olo do ra. Ndang na adong taboto pe. Manang na adong taboto pe. Alai pos do rohanta mangkirim hita di holong ni roha ni Debata. Molo sada rohanta, sai na saut di dalanan ni Debata. Songon i ma jo sada panindangion sian hami hulahulamuna. Alana raja ni boru, molo tung pe gomos ahu mandok hata tu hamu, alana muda do hamu sude. Alana barani do mandok na tingkos i. Jadi molo tung ma na tingkos i hatangku tu hamu raja ni boru, minta maaf raja ni boru. Ba, sarek hamu pandohan i, mangkorhon hata denggan di hita angka na marhula boru tu angka na marudut. Jadi mauliate ma raja ni boru. Ndang na lupa hamu hape marhulahulahon hami saluhutna sahulamuna. Molo pairingiring hami sian mulai sian ari na hutatigimuna, sian mulai na Selasa i sahat tu partingkian on, ndang lupa hamu mangido paniraion, mangido pasupasu sian hami hulahulamuna tu lobi ni Amanta Martua Debata. Sai anggiat ma tutu di mata ni ari on, di naung marnatampak hamu laho mandapothon hinambor ni namborunami, i ma natuatuamuna. Asi ma tong roha ni Amanta Martua Debata. Disahaphon Debata ma pasupasuna na sumurung i tu hamu saluhut angka ianakhonnami. Asa dapot di hamu na pomparan ni namborunami on. Songon na nidok ni umpasa ni natuatua manang dohononku. Asa di hamuna raja ni pamoruonnami, asa dohononnami ma tutu songon na nidok ni umpasa ni natuatua. Asa tio ma tutu songon baba ni mual, rintar ma bonang di gala. Asa lam tu tiona ma di hamuna barita hagabeon, lam tu tiona ma di hamuna barita hasangapon, sian on sahat tu ginjangan ni ari. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu Siandean tu Tigaras, sahat ma hita leleng mangolu, jala sahat ma hita horas-horas. Asa di saluhutna hata na uli hata na denggan na hupasahat hami tu hamuna di ari na uli di bulan na tangkas on di na i mata ni ari on. Asa turtu ma ninna anduhur, tio-tio ma ninna lote, panggabean parhorasan na hupasahat hami tu hamuna raja ni pamoruonnami. Sai unang ma muba, sai unang ma mose, hot ma iboanonmuna martonga ni jabu. Tarsongon i ma hata sian hami hulahulamuna, hupasahat hami ma tu hamu i. Pangujungi hata sian hami hulahulamuna. Songon sada ende pujipujian sipangidohononku tu hamuna. Tu adopan ni Debata, marende hita. Jahowa siparmahan ahu, ndang hurang manang aha, rap mangendehon hita. Jahowa siparmahan ahu, ndang hurang manang aha, sai dasa ni Debata do sian doniana. Manang di parpunguanta. Mauliate manang di hamu angka na lewat tunai. Bertahan kita mengaku. Bertahan kita mengaku. Raja ni boru, raja ni angka dongan sahuta, natuatuanami, na huparsangapi hami. Lumobi ma tu hamuna rajanami, raja ni hulahulanami. Marhitehite ulaonta di ari manogot on di parnangkok ni mata ni ari on. Citacitanta do i, ingkon nangkok tua, nangkok panggabean di hita bona ni hasuhuton. Di hamuna rajanami, jala nunga tung sirsir hamu tutu songon na manabur boni di balian laho pasahathon panggabean dohot parhorasan. Songon i ma nang tu hamuna raja ni hulahulanami. Dilehon hamu do roha nang pingkiranmuna, jala ndang na marnaloja hamu rajanami, laho mamodai hami, pasingothon hami, asa anggiat tu ginjangan ni ari on, asa tongtong sisada tahi hami, sisada oloan. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahulanami. Anggiat ma marhitehite ulaonta di ari manogot on, dipasupasu Tuhan hita saluhutna, hita bona ni hasuhuton lumobi. Songon na nidok ni natuatua, Asa andor simandauli ninna, sangkot ma di andor tabu. Sai unang ma antong hita mahua. Sitongka ma na matohulu hita laho mangula ulaonta on di bagasan ari sadari on. Tongtong ma hita hot di tonga ni jabu. Jadi amang raja dohot inang soripada, di panggabean dohot di parhorasan naung pinasahatmuna tu hami, diampu badan ma i dohot dijangkon tondinami. Didok na tuatua, asa naung 17 ma, tuju malik ma 18. Di panggabean dohot di parhorasan naung pinasahatmuna i rajanami, sai abing ma i tutu di abingannami, tuat di abaranami, jungjung di simanjujungnami. Asa tutu ninna anduhur, tiotio ma ninna lote. Tutu ma rajanami panggabean dohot parhorasan i unang muba jala unang mose, siboanonnami ma i hot di tonga ni jabu. Muara ni aek puli, jonok tu sibulanbulan, sudena angka hata na uli, sai saut ma antong dipasaut Tuhan. Horas ma hamuna rajanami na manggabei hami, horas ma nang hami bona ni hasuhuton na nigabeanmuna. hata donganmi i laho mangula ulaonmu. Baen ibana haposanmu, sai paserep ma rohami. Debata baen donganmi, Debata baen donganmi. Debata baen donganmi, sai na saut do ulaonmu. Sai na tulus do sangkapmu jala sonang rohami. Debata baen donganmi, Debata baen donganmi. Hata ni Debata na gabe ojahan di ulaonta di bagasan sadari on, i ma sian hata ni Debata na tarsurat di Psalmen 34 ayat 7, songon on ma didok disi. Joujou do na dangol on gabe ditangihon Jahowa, jala dipalua do ibana sian hagogotan sasudena. I ma sahatna, martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami pardenggan basa na sumurung, Amanami situtu do Ho marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Pinuji pinasangap ma goarmu ale Tuhan. Ala tongtong do asi ni roham dohot denggan ni basam na mangiring-iring ngolunami Tuhan tongtong di bagasan hahipason sahat tu tingki on. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, tangkas do diboto Ho Tuhan di bagasan manogot on, i ma ulaon ni bona ni hasuhuton, i ma na pasangaphon natoras nasida, na mamestahon pesta simin, laho mangkalashon pasupasum na pinasangapmu tu nasida. Marhitehite i ma ale Tuhan Debata Jahowa, di ulaon ni bona ni hasuhutonnami di bagasan sadari on, Ho ma tongtong ale Tuhan na manjoloi ulaon on, Ho ma na mangaturhon, Ho ma tongtong na mamasumasu Tuhan. Di na mamungka ulaon on sahat tu na manimpuli, Ho ma tongtong na mangaradoti dohot na patureturehon. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, di angka sisolhot ni bona ni hasuhuton na so ro dope, na so sahat dope tu inganan on, iringiring nasida jala togutogu sahat tu inganan on ale Tuhan. Huboto hami Tuhan, pardosa na godang do hami. Jumolo ma Tuhan sesa dosa pangalaosionnami, asa talup hami manjalo pasupasumi. Antong Tuhan jalo ma tangiang pangidoannami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma tangiangnami. Amen. Acara pinasahat tu hasuhuton. Raja ni borunami, raja ni pariban, dohot saluhutna paraundangannami, tarlumobi ma hamu saluhutna rombongan ni hulahulanami na huparasangapi hami. Rajanami, ompung doli, Jongjong hami nuaeng di bagasnami on marhuhuasi di tongatongamuna, i ma di siala naung hupanangkok hami ompungnami Raja Jairus dohot soripadana, ompungnami Raja Nangkok dohot soripadana, dohot pahompu ni Raja Nangkok i. Nunga singkop taulahon i sian na mulai na mangongkal sahat tu na pamasukhon saringsaring ni natuatuanami tu tambakna. Las do rohanami di panuturion ni dongan horjanami, dongan sahuta, nang dongan tubunami, tarlumobi ma di panuturion ni hulahulanami. Rajanami, sai mangkorhon las ni roha ma on, mangkorhon hasadaon ma on di saluhutna, di suhut anak, di suhut boru, di gomparan ni ompunami na gabe i Raja Nangkok i. Di bagasan tingki on naeng mambuat tua ni gondang ma hami di bagasnami on, asa sai dapot ma di hami tua, dapot ma di hami sangap, dapot di hami hagabeon hamoraon tu ginjangan ni ari on. Laos mangelekelek ma hami tu Amanta Martua Debata di ulaon di na mambuat tua ni gondang on. Dalan pangelekelekannami ma on, mangelekelek sahala raja, mangelekelek Amanta Martua Debata. Asa dipasauthon di saluhutna angka na hupangido hami. Rajanami, ompung doli, amanta raja dohot inanta na mora boru, di gomparan ni ompunami Raja Nangkok na gabe i, na adong nuaeng di tano pangarantoan, na so boi dohot tu tempat on manang tu ulaon on, halangan na uli do rajanami. Laos adong do muse di anaknami dohot di parumaennami, di gomparan ni ompunami Raja Nangkok i, naung leleng manjalo pasupasu parbagason sian huria marhitehite Tuhanta. Ndang adong dope di nasida hurang na togu. Mangido ma hami, mangelek ma hami tu sahala raja, mangelek ma hami tu Amanta Martua Debata marhitehite Anakna Jesus Kristus, asa dapot na hupangido hami, jumpang na hulului hami, asa marhitehite ulaon on dipaojak, disahaphon Amanta Martua Debata urat na togu di anak dohot di parumaennami na tinggal di bona pasogit on nuaeng, songon i na tinggal di pangarantoan. On do na hupabotohon hami, on do na huelekhon hami tu hamu juara na marsangap, juara na martua, mangahit sangap hami, mangahit tua di anak dohot di parumaennami, sian juara na marsangap, sian juara na martua, sipasahaton ni Ompunta Martua Debata. Rajanami, on ma huhuasinami sian bona ni hasuhuton. Mauliate ma. Lumobi ma di hasasaut ni ulaonta di ari sadari on, di pesta simin ni ompunta Raja Nangkok dohot anakna dohot pahompuna i. Rajanami, sai saut ma songon na taparsinta i dipasahat Debata di hita saluhutna na marhula boru. Dipasupasu ma hita tu ginjangan ni ari on. Anggiat ma marhite pininta ni ulaonta di ari sadari on, jumpang na niluluan, dapot angka na niluluan. Manumpahi ma sahala ni amanta raja, sahala ni saluhut angka hulahulanta, manolopi Amanta Martua Debata. Sai sintong ma na martua ma hita tu ginjangan ni ari on, dipasupasu Tuhan hita na marhula boru. Horas ma hamu hulahulanami, horas ma nang dohot hami boruna. Boti ma da rajanami. Baru di hita saluhutna. Di partingkian na uli jala na lehet on, nunga pungu hita dison saluhutna di angka na masihaholongan. Tarlumobi ma i di hamu suhut gomparan ni ompu i na gabe jala na mora i, Ompu Raja Nangkok dohot anakna dohot pahompuna na opat i. Mansai las rohanami sian hami paidua ni hasuhutonmuna. Hubereng hami di dos ni tahimuna dohot di sada ni rohamuna mangulahon adat di bagasan sadari on, na panangkokhon saring-saring ni na ompung i tu tambak na timbo. Nang antong pinta-pintanta tu Amanta na martua Debata, tu timbona ma barita hagabeon, tu timbona barita hamoraon di hamuna gomparan ni ompunta Raja Nangkok, songon i nang di hita angka na marhahamaranggi. Pos ni rohanami, hubereng hami do di hasadaon ni rohamuna. Na patupahon sisada roha, sisada jiwa, sisada riol, sisada lulu. Dohononnami ma songon dohonon ni natuatua: Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe, ai tangkas do hamu hubereng hami masipaolooloan. Tangkas do hubege hami di huasimuna nangkaningan di bagasan sadari on. Na patimbohon tambak ni da ompung i do hamuna tutu. Nang hami tong sian paidua ni suhutmuna, hahaanggimuna, mamintahon tu Amanta na martua Debata, lam ditambai ma angka hasadaon di hamuna pomparan ni da ompung i, songon i di hita angka na marhahamaranggi. Nangkaning tangkas do hubege hami di huasimuna, adong dope sian pomparan ni ompung i na so tubuan, na so mandapot uran na togu dohot na so marbulung tu ginjang. Nang pintapintanami antong tu Amanta na martua Debata tu ginjangan ni ari dung sidung ulaonta on. Ditongos Amanta na martua Debata ma di nasida tu urat na togu sibahen na gopas, marnangka tu hambirang sibahen na jagar, marbulung tu ginjang sibahen na tonga. Asa dohonon ma songon dohonon ni natuatua: Tangkas ma inna Purba, tangkas Angkola, tangkas ma antong hamu jolma na maduma, tumangkasan ma anggo na mamora. Di angka pomparanna i na so dapot sidok hami tondi dope. Pintapintanta tu Amanta na martua Debata asa anggiat ditongos sidok hami tondina. Asa sampuran ni Ajibata ma inna hatubuan ni leangleang. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, ditongos ma nasida sidok hami tondi. Eme sitamba tua parlinggoman siborok, Debata do na martua, horas-horas ma hita saluhutna diparorot. Nunga tung godang angka silas ni roha, godang angka sitangiangkon on di pomparan ni natuatua i, di hamuna pomparan ni da ompung i Raja Nangkok. Nang sian hami hahaanggimuna mangido tu Amanta na martua Debata, asa anggiat masigabean tondinta tu na uli tu na denggan i. Asa sitorop inna langkana, sitorop rantingna, rugun dohot bulungna, ramos dohot parbuena. Gabe jala mamora ma hahana, songon i ma nang anggina, mangihut ma boruna, songon i ma bere nang ibeberena. Asa dolok ni Parmatua ma inna masitatapan tu dolok ni Parampara. Sahat ma tutu hamu jolma na martua jala sitorop pomparan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami hata na uli, hata na denggan sian hami hahaanggimuna. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Horas ma muna suhut on, horas ma nang hami hahaanggimuna, botima. Hupasahat hami. Nunga tangkas hubege hami nangkiningan di huasimuna. I ma di ulaonta apala di tingki on. Las ni rohanta, las ni rohamuna. I ma na hidang simpul dipatupa hamu inganan ni natuatuanta, i ma tambak na timbo, batu na pir. Laos i ma na tapestahon apala di tingki on. Sada pasupasu do i sian Amanta Martua Debata, sipatongontongon tu hamuna. Boi hamu tampak hubereng hami mardos ni tahi dison laho mangulahon ulaon on. Dapot ma antong di hamu bona ni hasuhuton, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do saut gabe, ala tangkas do hamu masipaulu. Sahat ma antong di na niulamuna ulaon las ni roha on, dapot ma songon na nidok ni natuatua. Timbo ma barita gabe, timbo barita las ni roha di hamuna hasuhuton, di sahat dipatimbo hamu natuatuamuna i. Dapot muse ma dipaesorakhon Amanta Debata ma antong di nasida anak na bisuk jala boru na marroha tu ginjangan ni ari on. Dohonon muse ma, eme sitamba tua ma parlinggoman siborok, Amanta Debata do silehon tua, saluhutna hita diparorot. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga sahat taula ulaonta on, sahat ma hita leleng mangolu, saluhutna ma hita horas-horas. I ma hata sian hami dongan sahuta dohot Raja Lunggu ni Dolok on. Botima. Jumolo hita mandok mauliate tu Amanta Debata di parpunguanta apala di manogot ni ari on. Nangkaning tangkas do hubege hami di huasimuna, i ma di parmanogot on, naung dipanangkok hamuna saring-saring ni i ma borunami manang namborunami tu tambak na timbo, tu batu na pir. Asi ma antong roha ni Amanta Debata di hamuna saluhutna pomparanna. Nang dipasupasu ma hamu tu ginjang ni ari. Ninir hamu maranak, ninir marboru, jala siganjang umur, pasupasuon ni Amanta Debata. Hubege hami nangkaningan di huasimuna, di angka baberenami, adong na so ditiopi urat na togu. Nunga tung molmolon hamu raja ni boru, holsomuna i holsonami do i. Sai anggiat ma tutu tu ginjangan ni ari, pininta ni ulaonta manang ulaonmuna ianakkonnami di bagasan tingki on. Martinangi marbinege Debata sian angka bangsana i. Manjalo pangidoanta. Dipasarohon di ima berenami si Henry do tahe. Si Henry dohot borungku ima boru Pardede. Anak na bisuk dohot boru na marroha tu ginjang ni ari. Asa dapot ma tutu ibaberengki, didok natuatua, marlangka singkoru, marlangka bungabunga. Tubuan anak ma nasida tubuan boru, jala gabean na niula, ganjang ma dang dohot umurna. Jadi suang songon i ma di hamuna, angka laengku, namborungku, maradu sude hamuna, ianakhonku. Di angka na matua, didok natuatua, andor halumpang, togutogu ni lombu, andor hatiti, togutogu ni horbo. Naeng saur matua ma angka natuatua, pairingiring pahompu, sahat ma tutu tu na marnini marnono. Suang songon i ma di angka na umposo, didok natuatua. Naeng batu ni ruma, matua tipak ma tutu batu ni sopo. Naeng saur matua ma angka natuatua, tu gabena, tu morana ma angka na umposo. Di angka na so marhasohotan i raja ni boru, hami pe martangiang tu Debata. Sai anggiat ma angka dapotna sirongkap ni tondina. Didok natuatua, aek ni Danau Toba baenna, denggan ma i manopinopi. Tu ginjangan ni ari, dipatudu Debata ma di nasida angka sirongkap ni tondi na gabe donganna saur matua. Jadi songon i ma di hamuna ianakhonnami. Ala punonnami ma hata sigabegabe, hata simoramora di hamuna ianakhonnami. Didok natuatua, aek marjulak-julak ma inna tutu, marjulak-julak sian batu. Julak-julakna i pinamasuk ma tu tabu-tabu. Hata na uli, hata na denggan na hupasahat hami sian hami hulahulamuna, hot ma i bonumuna martonga ni jabu. Horas ma hamu ianakhonnami na hugabei hami, horas ma nang hami hulahulamuna na hugabei hamu. Boti ma. Ampu hamu ma raja ni boru na uli na denggan. Nunga dipasahat hamu na uli na denggan tu hami raja ni anakhonmuna, sian hamuna raja ni hahangginami, dohot raja ni angka dongan sahuta, dohot natuatuanami, lumobi ma hamuna raja ni hulahulanami. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata, disahaphon ma i tu hami bona ni hasuhuton, di ampu badan dohot di jangkon tondinami, asa tutu ninna duhut tutu ma ninna lote, tutu ma rajanami panggabean dohot parhorasan i unang muba unang mose, siboanonnami ma i tongtong hot di tonga ni jabu. Sada dua tolu paopat tong panggonopi, di panggabean dohot parhorasan i Tuhanta Debata ma na tongtong na manonopi. Horas ma di hita saluhutna, boti ma da.